Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 8 a neu 1 pan 10na sungah Topa Jesu in ah ama thu a ngai mihonpite tungah a hehpihna thu i thei hi. Amah in bang ci hiam cih leh, hih mite hehpihhuai ka sa hi. Bang hang hiam cih leh, kei kiangah hong om zawh uh ni thum bang pha khin ta hi ci. A nek ding uh bangmah nei lo uh hi ci hi. Gilkialpi in inn ah ciahsak leng pawlkhatte gamlapi pana hong pai uh ahih manin lamkalah gilkialin a gim lua ding uh hi ci-in ah a hehpihna thu thei hi. A hehpihna lak hi. Tua ahih manin a nungzuipite kiangah no bang nei nai uh hiam ci-in a dot ciangin ah khomun lum sagih nei ung a cih ciangin ah tua lum sagih teng pen thupha pian khangsak in ah tua mipite vak in ah gilvah takin om in a khamval zong tampi pha hi, 7000 bang pha hi ci-in ah hih Lai Siangtho sungah thei hi. Hih Lai Siangtho in bang theisak hiam cih leh antan thungetna, Topa Jesu tawh kipawl in ah ama kammal ama aw i ngaihna in ah manpha hi cih thu hong theisak hi. Topa Jesu in ah ama kiang paite i a omzia thei hi. Hih mite in ah Pasian kammal ngai nuam in ama thungente za nuam ahih manin amah kiangah pai in ah Topa Jesu a zuan ahi hi. Tua banah amaute in kisapna dangdang zong nei ding hi. Ahi zongin amaute kisapna Pasian kammal a zak banah a gilkialna nangawn Topa Jesu in hehpih in ah an nangawn na pia lai hi. Tuni in ah i hun i vaite Pasian kiangah ap in amah kiangah pai lehang eite kisapna, eite ngetna sangin ah a hong thei zaw, i kisap a hong thei zaw Pasian in ah a val in ah hong pia hi cih hih Lai Siangtho in theisak hi. A khamval tampi 7000 bang val hi cih ciangin ah i ngetna sangin a kisam zaw, a tam zaw in ah Pasian in hong pia hi cih hong theisak hi. Tua ahih manin ah Mate a lian 4 a neu 4na sungah zong bang ci hiam cih leh, leitung mite in ah an le tui bek tawh a nungta hi lo hi. Pasian kammal tawh a nungta hi ci-in ah Pasian kammal ama i thupiak bangin ah na khempeuh piang ahih manin amah nambat khat in koih lehang ama kammal panin ah a nungta hi hi. Tua ahih manin eite in thu i nget ciangin ah zong ama adingin ah hun pia zo lehang amah in ah hih in ah kei kiangah hun tampi hong zang hi ci-in ah a kam tawh tua piang hen ci peuh la piang ahih manin i deihte, i kisapte ngah ding hi hang. Tuni eite khat ciat in ah bang hangin Pasian kiangah zuan in ah thu ngen i hiam cih kingaihsun lehang biakinn a paite, pawlkhatte cidam nading a lunggulh, pawlkhatte hauh nading, ki-it kilem nading ahi zongin ei i ngimna i ngelnate nasep a senpi nading, daupai nading, tua banah ngimna khat ciat tawh a pai i hi phial zongin ah i ciah kik ciangin ah tuate bek tham loin Pasian kisam a sak zawk tampi hong pia hi cih tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah Pasian ading hun tampi i piak zawh kul hi. Ahi zongin mi pawlkhatte leuleu ahih leh thadah manin ah, nasep thadah manin biakinn pai cih khawng ahi zongin ah thunget paulap cih tuate pen man lo hi. Nasep a buaipipi mah in ah tuate panin ah tawmvei tawlnga hun i piak pen manpha zaw hi. Na dang i sep nop loh manin ah thungen kineih cihte pawl pen man lo. Ahi zongin ah i buaina kawmkal mah panin ama ding hun i piak tangtang leh tua in ah phattuamna tampi om hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah eite in ah Pasian thu i upna, i zuihna sungah Topa Jesu kiang itna, muanna tawh beel takpi lehang, ama kammal za nuam lehang, tua hi leh eite ading i nuntakna kisam thupha tampi pia ding hi. Tua sungah a hoih penpen in ah leitung mite ading ah a lunggulh huai penpen in bang hiam? Topa Jesu tawh pumkhat suahna hi a, siangtho pumpi sanna hi. Cikmah hun in ah amah tawh kikhen lo ding. Tua bangin ah amah i lungsim sungah i neih khit tak ciangin, amah tawh i kipumkhat tak ciangin ah nopsakna bek om ding a, i lungsim ah i nuntaknate buaina, haksatnate zong hong om nawn lo ding a, lungnopna tawh kidim ding hi hang. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in ah amah kiang paite a hehpih a, an a vak mah bangin eite in zong Topa Jesu kiang a zuan a, i kitangsapnate a ngahte i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.